Ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka na lalai ni sema tiko mai ena porokaramu namaki oqo, Na iTovo, ena FBC TV. Sa veikidavaki tiko yani vei rau na turaga rau sa mai tomani keitou tale tiko. Ni kemuni na turaga kei na marama, na iwase ni veitalanoa oqo, qo na itoma ga ni veitalanoa mai na macawa sa oti. Eda veitalanoataka tiko kina se cava sara mada na tovo, cava sara mada na itovo, na kena yaga, na kena mana ena gauna eda donumaka tiko oqo. Ia eda cava tiko ena ulutaga ni dodonu meda tawa tiko ni bera ni da qai vakadewataka na bibi ni tovo vei ira na luveda. A tiko oqo Masta Sevudredre, i Masta Sevudredre, dua na noqu taro me baleta, me tomani tiko ga kina na ulutaga mai na macawa sa oti, ni ra vakarorogo tiko mai na lewe ni vanua na bogi vinaka nikua. Se cava, ni kevaka ni vakamatatataka tale mada na ulutaga oqo na tawa ena rai vei ira na tiko ena vanua ni cakacaka, vei tiko ira na gone. Naka, na tawa au kaya tiko, qo sega ni tawa ni roti. Qo me tavu kina roti, qo sega tale ko na tawa da dau tukutukuna tu ni dua e liga ca. E tawa tiko o koya. Au nanuma, kedatou a talanoa tiko na vakaraitaka tiko na vakaraitaki ni cina, e? Cina. Kevaka e sega ni tawani na cina, ena sega ni rawa ni cakava na cina na nona itavi me vakasereka mai na rarama. Vei kemuni beka na gone, na kena rawa ni vakayagataki tale ga me vakaraitaki na talevoni, ko ga na talevoni ga da dau veikauyaka tiko, ko e ka e tabaki. Kevaka e sega ni tawani, ena sega ni rawa na veiqiriyaki, ena sega tale rawa ni oni na sema na mona livaliva na veilawa. Na kena tawa ya ko na da dau lako tiko i Vodafone se Digicel me da qai dau volia mai me tawa tiko. E vakasabata ga, kevaka e sega ni na tawani tiko na talevoni, ke sega ni tawani tiko na cina, a sega ni dua na bete e drau. Ki gauna oqo, turaga qasenivuli, vei na kena vakasama qori ni talevoni, ka kece sa caka tu na talevoni. Na cakacaka, na vakau itukutuku, na vakau ilavo, na sosomi. Vaka na gauna ga e lala kina, ena sega sara ga ni toso na veiqaravi me vakatoka ya se vei. Io, au vola tiko qo, nomu kaya mai na gauna qo talevoni sa robota na veika kece na noda bula. Ia. Tou na qai tara tale na talevoni. Ia na vuku ni kena noda na beteda. Beteda. Na nomu, na noqu, na noda. Na beteda, na noda, beteda o keda. Matai sara mada ga tiko ena vosa. Vosa bibi, ni dua e rawa ni o kila tu na vosa vakaviti. Io, sega ni kaya ni ke o vosa vakaviti ga sa oya ga, sega. Se sega sara ni o koya kece ya. Na noda yaga o keda, na vaka qo, na vosa vakaviti e vaka tiko na waiwai. Kevaka toka wale tu ga oya, se sega ni yaga tiko, se sega ni sema o koya dua na vanua me vakabetena kina. Me bale vei keda na vosa, ke tiko ga vei keda na vosa vakaviti, da vosa tiko ga vakaviti. Se sega sara ni o koya na vakabetena. Na vakayagataki ni vosa me yaga, me mana, o koya e tiko ga na veika vakavanua. Dina sara. Kena balebale. Veisiga kece qo vei keda na tiko qo i Viti, keda vosa tiko vakaviti. Vakacakacaka, ko na vosa veimatatagede kece ni vosa vakaviti. Ko kece e tiko na kedra vanua, tiko na kedra gauna. Tiko tale ga kedra yaga. Vei keda nikua, keitou veitalanoataka tiko beka na moici, na laveti ni yalo ni tamata, na moici ni tovo, ke vinakati me moici me tovo vinaka, keda na biuta ni vua na cava? Na waiwai e, waiwai savasava. Io, savasava. Savasava. Io. Ni vosota, keitou sa veitalanoa tiko na vosa vakaibalebale veidutaitaki tiko na vosa, e? Dina, dina. Io, lesu tiko ga kina na vosa. Lesu tale tiko na matai sara tiko ga ni to. Kevaka me da taura ni okata, kedatou a sa kaya na vosa sa oti, na vanua e nona itavi. Au vakabauta ena gauna oqo e tiko dua na ito gumatua veilotu me susuga na vosa. Dina sara. Na noda, kevaka e sa buawa na itavi ni vanua, Vakalevu vei keda na tiko oqo vakacakacaka, da na sega ni vaqarai matanivanua me vakadodonutaki keda ena vanua da tiko kina se o turaga. Ena vanua keda da tiko kina oqo vakacakacaka, e tiko na dui valenilotu. Ia dua na itovo oqo e se bera sara tu ni ratou se yavalati tiko me ratou mai ravita na itavi ni vanua, na kena vakacaudrevi na nodra cina na liuliu ni vuvale, liuliu ni tikotiko. Me rawa ni lutu tiko na vosa e taudonu tiko. Ena wai savasava. Wai savasava. Kevaka e dukadukali tiko se tau kaukauwa yani, sega ni waqawaqa vinaka rawarawa na cina e sagai tiko me vakacaudrevi. Dua na ulutaga vinaka tou veitalanoataka tiko ena vuku ni itavi ni lotu, e. Me ratou mai qarava vata na cakacaka qo. Io. Io, mada noqu rai ni tiko ena vakasama ni vanua kei na kena qaravi. Au kila ni sema tiko qo kei na ulutaga levu keitou a tekivu tara tiko mai na macawa sa oti. A cava mada na betena, a cava na kena yaga, a cava na kena mana vei keda nikua. Kevaka eda na mani nanuma, vei kemuni na sarasara tiko mai, na keitou na neitou veitalanoa ena bogi nikua me vakavure vakasama vei kemuni. Sega tale ni keitou na dusia e dua, me keitou na veivakauqeti, vakabibi ena veika lelevu sa yaco tu na noda vanua ena gauna oqo. So sa da beitaka na itovo, ia na itovo e tiko kina na kena iwali vei keda ga. Sa levu na gauna eda sa galu, sa sega na vosa. E vica na ka e keitou na vakacakulea tiko ena veibogi, ena bogi vakaoqo. Me rawa ni vakauqeti kemuni na tiko mai vanua se cava sara mada na noda rai ena vuku ni ulutaga oqo. Na maka na noda galu, e? Io. Bera ni da tau me cava na wasewase vaqo. E tiko na galu, e tiko na vakanamudui, rau mada ga rau duidui. Rau duidui tiko, io. E dua e voraki, e dua e vakaturaga tiko. Vakaturaga. O galu e voraki tiko, se biliraki, se kalawaci. O na vakanamudui o koya e vakaturaga, e nona gauna sara ga ya, e nomu. Vakanamudui e vakaturaga tiko e vakavanua. Ia, koya oqo dau veibeitaki tiko. E mai vakavuna da tatao na noda itovo, mada da galu. Ia, na galu kei na namudui rau duidui. So na gauna sa da nanuma tiko o galu tale ga o vakanamudui. Rau duidui. Tou na rawa ni qai sereka vakavinaka. Dina. Na vakalevu. Sa qai mai rawa toka ni rau duidui tiko na galu kei na vakanamudui. Vakabauta tou na qai taura vinaka, tara vinaka na vakasama oqo, tou veitalanoataka vinaka ena wasewase tarava. Kemuni turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai ena FBC TV, porokaramu Na iTovo, sa na dua toka mada na noda cegu lekaleka. Ni bula vinaka tale na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa ni sema tiko mai ena porokaramu Na iTovo ena FBC TV. Tou sa donumaka tale oqo na ikarua ni wasewase ni veitalanoa, veitalanoa toka gona na bibi ni tovo kei na, ena gauna nikua. Eda tou veitalanoataka tiko na rua na ulutaga oqo, na galu kei na vakanomodi. Ni rawa ni vakamacala mada kina, turaga. Naka, naka. E tiko na galu ko era sega ni rawa ni vosa vakadodonu. Na nodra wa ni vosavosa e, ko eda kila raraba tu. Io, na galu, e. Qai tiko na galu ni cudru. Se meu tukuna vaqo. Na galu kei na vakanomodi vavalagi, e dua tiko ga kena ibalebale, silence. Ia e vakaviti ni rua na vosa kena ibalebale rau duidui tiko. Na galu kei na vakanomodi e sega kina na vosa, e dua e tabonaki, galu. Tabonaki. Se bureitaki, dodonu mo vosa, o qai bese, o qai galu, o leva, na yalomu tavuki. Dua tale o vakanomodi, ya na kau mai na yavu ni vosa na nomo, e. Nomo. Nomo. Dua na ka e nomo, e kauta mai na yalayala, e boro o koya na yalayala ni na vakasama, na yalo, na yago, na veika bula, era vaka me ra vaqo, era vakarokoroko, era nomo. Nomo. Ia. Na vakanomodi, e na vakarokoroko, e vakaturaga, e sinai na veidokai. E tiko ga na kena vanua. Ko e so na vanua ni da vakanomodi, baleta ni caka tiko na veiqaravi vakavanua, se da rogoca tiko dua na vakamacala, se dua na ivunau, se dua na cava eda rogoca tiko, eda na vakanomodi tiko. Baleta na vosa me da rogoca. O galu, kena ibalebale tiko ni dodonu mo vosa, o qai sega ni kilai iko mo vosa, se o bese ni vosa. Bese ni vosa. Koya ko e vakarerevaki tiko. Koya ko e vakarerevaki. Ko e cagutu sara ga, ko na dewadewa sara ga ni veivakayalomatuataki. Ia. Se vei Tovata. Donu, Tovata. Balebale ko ira na waiwai ko da kaya tu na cina. Ia. Ni sega tu ni livi, ena basika tu na galu. E sara ga na tikina koya tou vakabibitaka tiko. Vei ira na sarasara tiko mai, kila ni ulutaga levu me ka ni veitalanoa. Na rua na vosa oqo na galu, na vakanomodi, na kena duidui ni tagede, kei na kena ibalebale vei kemuni o ni kila vakavinaka. Vei keitou ya na vanua e keitou rai yani kina na bogi nikua. O ni na qai rawa ni sereka ena nomuni veiyavutu vakavanua vakaturaga ena bogi nikua. Na gauna ga e cavuka kina na galu se na, eda sa sega ni vosa. Ia. Eda sa namaka tiko nikua na kena revurevu. Ni sa galu tiko na vosa, ko e dodonu me tara cake na bula, ko e dodonu me dusimaka na bula. Ni galu ya, qai dau muria mai na kena veibasai na vosa levu. Isa. Na vosa lesu. Vosa lesu. Na veisa vosa. Sa vosa, io. Kei na vakaduiduile. Na noda ivakarau ni vosa o keda e vakaturaga tiko, vaka tiko na dau cabe ni siga kei na kena dromu. Ena tiko ga na gauna e cabe kina na siga, tiko tale na gauna e dromu kina. Vaka tale kina na noda walewale ni veivosaki. E vakaivakarau na noda vosa. Tiko na gauna eda na vosa kina, tiko na gauna eda na vakanomodi kina. Ia tiko tale ga na gauna ko meda vosa kina, qai tavuki na yaloda, keda qai dau galu. Keda sega ni vakanomodi, keda galu, baleta na yaloda sa tavuki. Dou raica vakalevu na volamata. Au tara mada na volamata. Vica tiko na vatavata ni volamata eda dau veitalanoa kina vakalewe ni vanua. Na chat, veitalanoa. E basoga tu na kedra na vatavata oqo. Ia, au sa dau kurabui na so na vo tautu ni vosa. E sa tau sabalia. Ina sara. E sa tau kaukauwa, sa tonotono mata, sa sega kina ni kilai na, sa sega ni vaitovotaki na vosa. Sa sega kina na veirokorokovi. E sega na veirokorokovi. Ia au qai vakasamataka na ka e tiko na volamata, o koya e dua ga na tikina lailai mai na vuravura levu. Na vuravura levu nikua, sa sega tiko ni tau tiko yani na vosa e vakarokoroko, e veisusu, e veivakamenemenei, e veivakadodonutaki ka veivakavulici. Levu na gauna, rawa ni da nanuma tiko ni da vosa kaukauwa vei dua, keda sa veivakavulici. Io, rawa tale ni veivakavulici ena vosa e malumu. Dina sara. Se vei Tovata. Donu. Kila ni na ulutaga levu tou sa tale tara na ivolamata, e. Kila ni tou a lesu tale vakalailai ena vakasama oqo. E vakatau tiko ena noda isususu. E lesu tiko ena noda isususu na, kevaka o sa tuberi ga mai ena vosa vinaka, ena vosa matau. Ni o na qai lai volavola ena ivolamata se o vakaitavi ena so na vanua, e sa na dewa kina na vakasama ya ni o vakatawani vakavinaka mai na loma ni veivuvale, vakatau duidui. Kevaka mai na koro, se vanua ni cakacaka, se tuberi ena vanua ni cakacaka i Suva. E duidui tiko na kena iwalewale, me rawa ni tagavi keda. E dua na vanua au rai kina. Tou sa lai dewa na ivolamata. Io. So na gauna, eda vakadinadinataka nikua sa tara ena ivolamata. Sa levu na gauna sa da veikalawaci ena vosa. Dina. Veikalawaci. Ia, kevaka da raici ira na ka era wekada voleka ga. Wekada voleka. E bibi eda raica na yaca, era wekada ga. Ia na gauna e kalawa kina na vosa, kena ibalebale eda na raici koya e tiko mai daku ni tukutuku ya. E vakaevei na nona, na ka e tuberi mai kina, na ka e susu mai kina. E tukuna lesu, e dusi lesu ena nona vuvale. Ena so na gauna e rawa ni beci kina na vanua. Ena ivakarau ya. Na ka au nanuma ena yakavi nikua ena vuku ni ulutaga qo. Sa tiko na vakarau ni vosa se na kena vakatawani tiko, se na veivakayalomatua-taki ena vanua, ena korotoraga, vanua ni cakacaka tou veitalanoataka tiko, e. Au nanuma me tou na qai veitalanoa mada, tou na qai veitalanoa mada. E tiko tale qo ko ra na biliraki. Io. Ko ra toka ena, ko ra sega ni era vale kavoro. Vale kavoro. Io. Ko ra sa mai tawana tu na noda, o cigi nona itavi. Io. Me na vakatawana. Taro vinaka. Taro levu. Dau levu na gauna da dau vakamacala tiko ga baleta ga na koro kei na vale, da guilecava tiko ko ra biliraki. Qori. Ko era kavoro na vuvale. Ni da kaya tiko na veisusu, o cei mada na susu ga qo. Ko ra qo ko e bibi me da yadrava. E, me da yadrava. Me da yadrava na nodra, ena caka vakacava na nodra vukei. Me ra vueti me taudonu, vakadodonutaki tale na tautau ni vosa ni veisusu mada. Vinaka vakalevu kemudrau na turaga. Vinaka vakalevu na veitalanoa. Totoka sara vakalevu, totoka vakaoti na ulutaga e vakavuderi tiko mai, vakabibi na isususu, na bibi ni kena vakatawani saka tiko ena ulutaga oqo ni vosa kei na itovo vakaviti. Vei kemuni na lewe ni vanua, da sa na dua mada na noda cegu lekaleka ni bera ni qai tomani tale tiko yani na noda veitalanoa. Ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa ni sema tiko mai ena porokaramu Namaki Qo na iTovo ena FBC TV. Sa na tomani tale tiko na noda veitalanoa ena ikatolu ni wasewase ni porokaramu oqo ena bogi vinaka nikua. Sa Ilaitia, dua na ka ni via tomana kina na nodatou veitalanoa? Vinaka vakalevu Ulai, au kila ni tou a veitalanoataka na ulutaga oqo ena kena mai cava na porokaramu sa oti. Vaka kina na iwasewase sa oti. Ena vuku ni ulutaga oqo na bibi ni kena, au kila ni a vakaraitaka tiko qasenivuli na bibi ni kena vakatawani tiko na waiwai. O cei me vakatawana, o cei nona itavi me vakasavasavataka, o cei tale ga nona itavi me vakauqeta tiko se me yadrava tiko, me tawa tiko ga na waiwai ya, e? Dina. Ena vosa vinaka, ena ivakarau vinaka se na kena itautau. Kila ni tou lesuva tiko na, ena veikisi eso se na veiulutaga eso sa tarai Viti nikua. Io. Dina. Sa lai yaco ya ena vuku ni sa sega gona na veidusimaki. Se sa lailai beka na noda veidusimaki. Se sa galu. Sa galu. E? Sa galu na veidusimaki. Ia na veika me tou veivauqeti kina vei ira lewe ni vanua, de lakolako era sega ni, e sega ni tiko vei ira se ra sega ni vakasamataka. Me caka vakacava? Me caka vakacava? Tou na caka vakacava? Tou na lesu, tou qarava vakacava? E so mada ga na era tiko mai na vanua se na vanua ni cakacaka, era sega ni kila me caka vakacava. Ra veitalanoa beka vakavuvale se vakayadrati na veika tale eso e umani kina na nodra bula ni veisiga. Se me ratou dabe na veituraga ni mataqali me qai vakayadrati kina na itukutuku oqo, e. Dua na vakarau, e vakarau oqo a nodra vakarau na qase e liu. Ia. E dau matanataki tu na koro, e rawa ni matanataki tale na vanua vakacakacaka. Ko na ibe ni kana. Dina sara, ibe ni kana. Me dau tevu na ibe ni kana. Gauna oqo keda sa dabe na teveli, mai cavuka tiko na veitalanoa. Ia ni dau tevu vaqo na ibe ni kana mada, me da dabe kece i ra, qai dau tuva, koya qase, koya tarava, koya tarava sara. O ratou i ra sara qo, o ratou sega ni lolova i ra, qo na veiqaravi. Ko nodratou veiqaravi, ratou lai yaga vei ratou. Ena dela ni nodra vakayagataka tiko na vakasigalevu se vakayakavi. O koya e dabe tiko cake ya, nona itavi tiko. Tata, se o tukai, se o momo, se o cei ga e dabe tiko cake ya. E nona itavi me na qai veitalanoa sobu, veitalanoa cake na vuvale. Ko i vei, cava sa caka nikua, oi sa caka qo, qo, qo. A cava na, me veitalanoa. Na veitalanoa qo e vaqaqacotaka na veisemati. Ni cavuka qo, vuvale kece ra vaqara tale dua na vanua na veitalanoa. Qai lako mai kina veimataqali, ke talanoa vanua donu, ia vinaka. Ia keda sa raica tiko qo, Ni cavuka ga mai dua na ka rawarawa oqo na vakasama ni veitalanoa ena ibe ni kana. Na veitalanoa ni ibe ni kana sega ni da mai dabe ga da kana ga mamada tu, eda na wawa tiko. Eda na vakavinavinaka tiko ke dua na ka e yawa, eda na vulica tiko na au kerekere. Eda na veitalanoa tiko, ni sa oti na kana eda na tatau. Na vakarokoroko e tekivutaki ena ibe ni kana. Ka qo e vakasama titobu, e rawarawa, ia dredre tale ga. Ia. Au vakavinavinakataka na nomuni talanoa qori. E talanoa me talanoa rawarawa sara. Eda dau rogoca vakasomaso vei keda, matanataka, ia da sega ni kila. Qo sara ga na ka veivakatawani tiko. Ia. Ia sara, dina. Ia sara ga ni vakatawani tiko vei gone. Vei gone. Na vakarokoroko, na vosa, na kerekere. Au kerea na masima. Me qai ra veitalanoa tiko na vakarokoroko. Ko ni vosa ni sega tiko na gusu. Era tau malua tiko me ena kena vanua. Me ra ni caka tiko, vakayagataki tiko na vakasigalevu se vakayakavi, e lutu tiko. Ia sa duatani na vosa, sa lutu tiko, sa vakaibalebale tiko. Kevaka e tau tiko na vosa ni vakasala, e sa vakayagataki tiko na vakasigalevu se vakayakavi, e sa lutu tiko, sa vakayagataki vata tiko kei na vakasama. Veivakavulici kei na veidusimaki, koya e tau tiko na ibe ni kana. Gauna qo keda sa take away. Se sa duidui na gauna ni kana. Se, ia, sa da vakalevu tiko, kila ira na qase era, e dua na tekitekivu ni vakatawani tiko ni veidokai ena vosa. E loma ni vale. E loma ni vale. Rawarawa sara. E dredre tale ga. Dredre tale ga. Qasenivuli, au sa bau donumaka na gauna ni kana. Lako tu na ibe ni kana se deli teveli. Ia, o taona, lako dua na liga ni sepuni, kau ni liga na talevoni. Ia. Kila na vuku ni ulutaga. Au kila ni tou na lesu tale mada ni bera na taro ni ulai, e? Io, ia, mada sa bolei keda tiko. Sa bolei keda tiko. Io. Kila ni na gauna oqo vei ira na sarasara tiko mai na ka kece sa caka e cake. Io. Na davo, na dabe, ena loma mada ga ni noda vuvale. Ena koro era dau kila vakavinaka na qase e levu, e rawa ni dola tu na loma ni vale. Ka kece era dabe, era veitalanoa. Ena gauna oqo ni veisau na gauna, e sa ka kece sa caka e cake. Sa ra moce e cake, davo, na dabe, kana e cake, ka kece sa vakayacori ena dela ni teveli. E veisautaka e dua na iwalewale. Io, e kauta mai na toro cake, ia qai da mai toro sobu tale e dua na Ena dua na yasana, e vanua beka me keitou veivauqeta tiko me na kidava tale ga eso na tikina ya vei ira na sarasara tiko mai se vakaivei na kena itovo dina. Vakasamataka ni dau tevu na ibe ni kana. Ni dua na ka e tiko mai yasana kadua, e sega ni rawa ni o dabe toka mo qai dolele. Au na cavuta, au kerea mada na masima, au kerea na. Koya na vakasama ni kena tawani tiko na Na ibe ni kana tale ga e susugi kina na veiyaloni. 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 E sega ni da dabe vata tiko kei kudua eda veicudruvi ka se da veimecaki tiko. E dabe kea me da veiyaloni. Ni da na vakayagataka vata dua na magiti, eda na veiyaloni tiko. Dina sara. Tekivu i kea. Ko ka tiko e vakasama rawarawa, ia sa bau dredre tale ga vei keda na gauna nikua. E dua na itekivu ni kena ibalebale kevaka eda na lesu na vakasama ya, keitou vakabauta na veitalanoa tiko na bogi nikua e rawa ni veivuke vakalevu me walia eso na ka e yaco tiko i Viti ena siga nikua. Ya na neitou rai mada ga, e. Baleta ni sa teivaki o gone, e dusimaki vua na gaunisala, qo na ka vinaka mo vakamuria. Vinaka vakalevu kemudrau na turaga. Vinaka sara vakalevu na soli vakasama tiko na veitalanoa vinaka. Sa mai cava tale ga eke na nodatou gauna ni veitalanoa. Vinaka vakalevu vei kemuni na lewe ni vanua, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa ni sema tiko mai ena porokaramu oqo Na iTovo ena FBC TV. Sa na cava toka eke na noda iwasewase ni veitalanoa ena macawa oqo, me yacova na gauna ka tarava, ni tei moce mada.